Сахасер информационный бери кинуски тахартын көрегот студияға Евгений Тайтонов релибин. Магнекл гастык сүрін сонымтан. Ухуклин окур кедері ғылғыр беріллер икки бірғыннақ ипотека бігергенді. Намал ухугар түрген интернеттақ соты байсибәхи үлеләттілер. Амал ухын болуғыр орта скола та ЮНЕСКО сколаларын ақсанғыр келді. Премьер-министр Дмитрий Медведев Ухуклин округ кедергалыгар икки брыгыннах чапчатилях кредиты берер документа или баттата. Онан Ухуклинга ипотека ден программа условията бигергенне. Мутос хол етнен 300 биохон миллиард солковега тия хумалах 104 сетта тыгынча кредит берелега. Ханантака чапчатилях ипотека бры егенулелетарге бэхэ селенге экономическая форум пленарны муньяган төмігінен дойду президента Владимир Путин сурдақтауыда. Тустағы ипотеканы дәрігіл квартира тұлы харгар, онына ұғы гектар сериал бұджон чағына дет ұттаргар ұлар кықтақ. Онтын Илдархан Белеті әбетінен маннық тосқол ұтчаққа ордық ұтықтық тұрар джеба пұрохын бұхарар кықтақ. Бұл регионе дәр специалистері көгіл үрге онына лоқтақ негеленне ұғы келенге қаларғар кық берер. Ұтчаты қоттар батақ бұтына манна үйеріне үрелі олық суя қалыға ден Асен Николаев әтті. Чапчатилях ипотеканы ылбыт жон саңа жейлерігер бейлері лорухтақтар. Арендаға берер түгендерігер ипотека барығына төттүрі үрден сөп. Ипотека сүйбі ғыл бол жоқта, қонтон берілер кредит сумата мұңғытан 6 миллион солқубай болуға. Бұл программаннан туғынарға жия ғына тұттан сүйбі барығының ұғарчынан түлгір үптә болуқтақын. Иеқа пыталын туғыны қасып, онтон икки брыгыннаг ипотека бийдере берилер. Домыры фонун азиатская тихоокеанская баннар чапчатилях ипотекага саяпкалары хомуер бастагы түхүмөгө сагалаатылар. Онуха саяпкалары бан офистарга эбетер dom.ru фонуна atb.su сайттарга кирен интернет нөңгө эмне бири кашап. Күн бүгүн сүйсүлбө хайбылыне кирбититтен бес кихека бигергеттилер. Онтон атын баннар саяпкалары бойга хомуен сагалыктара. Салғатын соныңға. Россия спортсменнары келер сылға Японияға ұтылыр олимпиадаға күтталылара соға спортивны арбитражны суққа допинг жылатын төхір күрелеріттен тұтылықтақ болуға. Білген Россия олағының күттар спортсменнар сүйілбе бір күні егер олимпиадаттан онына андай дұтағымнақ күліқті хилеттен тұратылы бұттырын апелляциялыр кықтақтар. Бүкенне өсті хүйбе бір күні егер атын тәлтелер бұ апелляцияны ұтырар бұраптақтар. Арбитражны суд жылыны көрер бұхарыны ғылындағына бірді әрде бігергетілі бет төт сылдақ дисквалификация жәлілен сағылыр. Бұ бұхары келер сылға ұтылар футболға Европа чемпионатығар жайар кыға соқ. Москвага дойду общественная палата тенджетика республикага сомоглуху сылын сүрәктәтләр. Ереген салаячыта Есен Николаев тустақ сыл чәрчетінен гражданский көгіләхәні өйір бастың бұхарылар тұхынан общественныске білігінерді. Бес раз қайысқаннан үлі ер сүйістен тақса бір екі республика өрінен бұ сыл ұстата 600 тұхынчаттан тақса кейі кітінді ден елдірқанды кілаты көретті. Хүрінен нехлене қораты тұғы сирін тұпсарарға тұғыламыд әтейтін келдерер. Регион общественный улетин ханалахан мунняга астом, но беги хомоглу гылын хайдар группы тухунан, тух проекторы олуха келдер бетона кепсайты бит. Он отон общественный палаты тухит да улахан отон не интерес вескайты. Он отон беги уле бетон дукты ханатылар. Бу хоқтох хақайрин халтатнара облака, бу хақайрин лоқтоқты улетин баратын. Он батын регионларга, бу гражданско общество терехенергер, жону хомоглу хонга, бу хақайра билеген Россия дынан холобур болан. Биыл общественная палата жекергене ие болууну онны оголрой үйр камыгыета үйленен общество доробетин бөгөр көтөр соруктаг бир еге олокка килдерега. Кихи үетин ухаттар онна үлүнө чатар из кохонна хуле сахаэрин бастын үөрүяга тиеттирегирега. Онтон республика хардарта уопуту үлестерге агастык кепсирге белем. Дагатан эттека сахаэригер сомогохуусула бүтели керери ол сүрүн түмүгө намно билдилер. Республикага народ үтүө көгүлэхине тенийер онна жон серге көктөк тыгылсар. Биылғы сылға үктенен баран Илдархан Урағар Улоғуран Сақа Транснефтегаз тәрелікті атчығы онына орто предпринимателерге хетеме тардығдың бұравылыта оларен тұрар. Ол күрдің ұрыпқы ғылларға тұста ғұрбанеті бейегін қолбатуға саяпқа бербетінкеніне 3-3 күн хетемкелерін күйтер болнағанна аны ол 135 күнге дере күлгабыта. Маныққа ғанаттық тұстақ бұт ердебіл бұғытынан ғағы келдер әртерілті жетілгі әтігер дері хетем тұрбатын тардан берер. Онтон салғы қағайын бәйтін күйінен бәдерәтчік тәрілтіні күтті доғы бардыған әбі егін қобаттар оқтақ. Ғасқа қобанырға бұйылғы ғылға опсая чордон предпринимател саяпқа бербіт. Тұғылан әтер болықыны бі өпті өқті күлі өтін тұрорамыд.
онна биһи тохтар бүтүлөттөр бит ситихлях үлдерлерден дикке ототага сабиеге бүгүн уже бүтөрдү бит. Онна средний күммүт ортотунан бая калган тон хеттон күн болду. Аларда бир даны абиеге 5 күндөн таарылып бит. Сонун салгыбын нам улугун булус эленетигер түрген интернетта түөт жи сибеги холбатлар. Быгылга булуска аптаволоконна сибеси тимекел битеманна сотовай сибеги холбан бердилер. Олох тохтор этеллеринен билигин кинилер интернет нөңө кийнере көрбөттөр, холобура массынер мөнүттен сагалан күннөгө олокко тугалак ийнерилерге тие булан агылар. Манын таһанан бул калка сыгыннак анал видеолору устан интернетке кеңник таргаталар. Онтон нигилек багылыга Константин Федоров бу эңер олус керей Галах, Олтунан, Андай Дугати, Екев, Сих Техпит, Туризм, Сейнарих, Патамбара, Вадденете. Амбастам, Вихеха, Вайпайтель, Дербитере, Волоконной, Ниманнан, Онтон, Богатурутаута, Четыре Жиден, Турген, Хитим, Келен, Оннаурус, Тургенник, Вибилайм, Вилирбулла, Онан, Андай Дунагата, Хитим, Нен, Анагайдига, Олосу, Тиштивит, Билигин биһиги оголор бу сеннер бет бәбит тагыны ким төлөпөнне бары андай дукая баруун кытта игнебекке интернетинен колбонон туок бар хитимнерге кирер болубут. Амма лугун болугур орто школата ЮНЕСКО школаларын аксаангар кидде. Бүкүннерге ЮНЕСКО республикатагы камыгетин челеттире. О школа коллективы гарону тоғылур сертификаты юрилак бүгіге тұтардылар. Бұтуғынан сихили бүгі улустағы устар білақ бет материалықтан білсін. Күн бүгін саға сирегер ЮНЕСКО тағымна хүрбекке школа икки оғу хуяна бара билер. Болугур орто школта қасаме сылустата бұ школалар аксаанырыгар кейсиары үгі сүленігітан келлі. ЮНЕСКО аксаанырыгар кирбит асколалары инники көнге сылжан, курук әлбәқ идеялардах, проекттардах болалыра ирденер. Білігін сүйіс ағуғын икки дойдуттан ЮНЕСКОға асколалар кирелер. Эти 11 аңаштығынча школа. Россияттан бала 307 аңаса школа. Вот онон баллагына колавра бу балагур школа тетинде кирбите хүрдөх улахан ситиген болар. Школа международный статустах болар. Оны таганан баллагына кинилер бу сүз агын икки дойду ныкытта сибеске, прямой сибеске таккалар. Жоро күн балагур школанын коллектива ЮНЕСКО анал сертификатын тутаны үрүү өрүгөйүн билдилер. Александр Петрович Михайлов, оны таганан кини директор солбиятчылар Мекшева Ольга Валентиновна, Ларионова Туяры Боровна болонлар. Бу проект көлөстөктөр деп атта, ондон 2015 жылдан элбек үлө баран аттан бу 2019 жылга бу статус болбут. Мантан антак балгурдар аңдай дутахымыгар таксаны бәйлерин санааларына тастаыктыра, саңа сүйрәннери кыя хото киллер яктыра. Лаборатория идей. Ол аты самай бастыкыны үшүгейи таарылагы манна оңгоран таарыктактар учуталлар оголор төрөпөттөр нейлене кыттыганнар. Так онна бу барыта боллагана туктен булуктак самай гуманнай сылла хуруктак булуктак. Биле күн аскола веренетчилергер учуталларга агарда келгетин анан туран ситихилери багардылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телебинете, Амма. Котугулулинге федеральный университет көсте бир юрек тахымын үлдедер кейін анын телетчарида. Мантаныла үп карчырына гарулелер жон тахымнарын үлдедектерин ону тенге сыналы тықтырын сөп. Ол курдык үйнер халықтан сударыстуын несалағы улелер жон иделерин тахымын бұлгучу бигергетер болуқтыра. Билеген дойдурнен тыгынча үсүстен тақса едене сыналыр бир келмирде били. Маны серге икки тыгынчаттан тақса үлхет тахымын мектетін ордулар. Маныға бүгін аралыбыт кейін үлхеттере үп карчырына гар юретие онна анал тоғы сұр туттары. Үлелер жоннор келеннер экзамен туттаралар, үйрек бараллар, онна квалификациялалар. Оно бу арабада дателлер бәйлере үле бирәчи жоннор ытыктарын сөп, үйреттере экзамен туттарттары. Оно тахынан кихи бәйете, үлелер кихи бәйетен сыналы болынлары ол сертификатлары келен сөп.
Агадайды дуро-дуройдарын күнігерел Дарханы Сен Николаев, Себеске Союз Дуроя, Федор Попов түрәбіті, сүйсілін керін алағын ақтық белей кер туғынан жағылға елей баттады. Сақан үргін ола Федор Попов Агадайдыны көміз күр уаттақ селеге сақалартан бастақынан Дуроя атын сүкпеті. Кене Албан атын үйететен, екі түгінте сүйбе бір ғылға түрәбіті, сүйсілігарына мүттірәгінер болуқтыра. Тәрер комитеті Елдархан бәйтінен салайыға. Горный лугун маганын нехлегер сахава бол ахагас турниргар бүлю лугуттан лөкөтчен горнайттан сологон вонна олоқтақ маганын нехлегтері күрестестілер. Сихили горнайттан Михаил Мардоской кәпсир. Горный лугугар улус айдыктер калатыни бәле қахайына нехле бачоттақ олоқтауға Дмитрий Максимов керегер гитылымна. Дмитрий Дмитриевич спорда улус үндіктік тутара. Кенчари чакка чол ологу тарқатары бағарына. Нехлегке сайды келерге турулахара. Муниципальное образование Терилли Бахлыга. Буэйяннер, Аймахтар, Камалаханнер, Гетеревиттер. Онда была Ахагас Кубок, муниципальное образование и Кертлер. Спорту особенно хабилан Терьен, Терисен, он был нехлегар доволен, но лучше как нехлегар хитан. Эльбахтик тиспита, он на комелос пите, он на был особенно волейбол хайдергар, бетен калатен криспите, эти бен тохлан на бите хамбагаран. Сахаба болга, командага тюетер дюн, тюет жактар, тюет тюеш коннан, ойнатулар. Олы сыты, илин келин түхүлә оюларга, мугутур кыйлактарынан, лекочан командата таксан, кыхыл көмесмете, оны кубак кайтарынан болулар. Икес месте олоктоктор маганулар. Он не Бастын кемен келе әтші ағаты, ұлылар, Лекочуэнтен Дмитрий Андреев, оны Анна Доргонова. Көзіште ағын өттіндің, атырда Ульяна Суханова, маңаны. Солуған үтчеті Николай Захаров бастын ойын өті өтті, бәлі-бәлі сатын сүкті. Онтон турнир бастын ойын өттіндің, маңаныттан Александр Сидоров аттанна. Мұхимен үскөй Михуғыта маңаны Горнай. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөтетін не кәнігізе вирге көрсе қадері.